Кутуйахтар Куоска кутуйахтар олохторун аймаабыт, күн ахсын иккилии, үстүү кутуйаҕы сиир буолбут. Биирдэ кутуйахтар түмсэ түһэн куоскаттан хайдах быыһаныахтарын дьүүллэһэн барбыттар. Дьүүллэһэн-дьүүллэһэн тугу да тобулбатахтар. Онуоха биир кутуйах эппит: «Мин эһиэхэ куоскаттан хайдах быыһанары этиим, Кини биһиэхэ хаһан кэлэрин билбэт буоламмыт, биһиги онтон быстабыт эбээт. Куоскаҕа моонньугар тыаһыы сылдьар хобото кэтэрдиэххэ наада. Оччоҕо хаһан баҕарар кини биһиэхэ чугаһаатар эрэ истэр буолуохпут, онон куотуохпут. Оо, үчүгэй буолуох этэ, диэбит кырдьаҕас кутуйах. Ону баара ким эрэ куоскаҕа хобону кэтэрдиэн наада. Эн бэркэ эттиҥ, онон эн куоска моонньугар хобону баай, оччоҕо биһи эйиэхэ махталбытын этиэхпит.